tu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena vei O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Ia oqo na sala ni kaburaki oqo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Sa da nanamaki sara tu ga ena vuku ni kena na mai rogoci toka vei keda ena noda sere vou ena bogi nikua. Qai namaka toka mai ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia qo na sere kemudrau qo na Viti FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu mai na vuku ni noda porokaramu e dau nanamaki kina vakalevu o ira na daunisere ena noda vanua, era dau veivakamarautaki tu ena veigauna, vei kemuni kece na turaga na marama, eda raica tiko na veimatasere eso era sa na tekivu nanamaki yani qo ena vuku ni tuvasere 100. Koya me na macala ena macawa mai qo. Ia, na kena dau mai sevutaki vaqo na sere, dau tu na kena dau biu mai vaqo na sere. Me rawa tu ni vakasevu tu ni rarawa, kauta tu mai vei keda na marau so na sere, era biu ena vica na siga sa oti, era na kauta tu mai vei keda na marau ena gauna ni marau oqo, na gauna ni siga sucu kei na tawase ni yabaki. Ia, da raica tu na veivanua kece ena vakayacori tu kina na veisoqo eso, ena cacabolobolo tu ga kina na retio, vaka kina Bluetooth speaker, ia, na veisere kece qori era dau mai sevutaki. Dua tu na kena gauna da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages with Bounty Strong, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Ia, na noda sere vou a mai voqa voutaki vei keda ena siga e nanoa, ena noda sere vou tale ena bogi edaidai, oya na nodratou sere, na matasere qo na Whale Bay Band. Veiliutaki tiko ena matasere qo o Epeli Botea na Kadavuca Wanibuka. Na turaga qo a lewe tale ga ni matasere ni veivueti ni voqa kei Nasau. Toka tale ga qo na nona cauravou, nona ulumatua qo Paula Radrodro Cawanibuka, rau katokatoni vata tale ga ena matasere qo, vaka kina o Joni Tuitabu. Qo na cauravou qo vasu tale tu ga i na vanua vakaturaga o Nasau. Ia, manidia tu ga ni matasere qo na Whale Bay Band, o Analaisa Radrodro Botea na Kadavu. Vei kemuni na gadreva tale tu ga mo ni me bau dua na matasere me na lai veivakamarautaki tu yani ena soqo cava ga o ni na qarava ena mua ni macawa oqo, vaka kina ena macawa mai qo. Rawa ni veitaratara ki na manidia ni matasere qo na Whale Bay Band ena 9581010. 9581010. Kevaka o na gadreva me ratou na lai vakatarai na matasere qo na Whale Bay Band ena bogi se na gauna cava ga dou sureti iratou kina, e? Ia, na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Qo na nodratou sere na matasere qo na Whale Bay Band. Au nuitaka ni qo na sere qo, na kena italanoa tu ga me baleta tu ga na kena sa mai cavuka e dua na veiwekani vua dua na gone yalewa ni Bua. Vei kemuni kece na wekaqu mai Bua ni sema toka mai ena bogi nikua. O yau mada ga vakataki au rogoca na sere qo, au sa semati au sara ga, au nanuma ga de kequ sere. Ia, sa da na rogoca mada na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda rogo sere ena bogi edaidai, e? Kena qo me nomuni, ko na Cakau ni Tabua. Na noda sere vou ena bogi edaidai, e? Na kena mai cavuka ga na isema ni dua na veivosaki. Na ka na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinaka kina na kabani qo na Paradise Beverages with Bounty Strong ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Sa veinanumi tiko yani ki na veilomani minibus qori na LM 141. Ena vuku ni nomuni sa gole lesu tale tiko mai ki na koro turaga, vaka kina vei kemudou tale ga kina pasidia. Veinanumi tale tiko yani vei kemuni tale ga na veiwekani o ni dau vata tale toka ga mai qori ena vuku ni soso yaqona ena noda veitikotiko ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai ena veivanua ni cakacaka ena bogi edaidai. Vakaleca mai na nomu veinanumi ena gauna oqo. Edaru mai sema toka yani kina ena wase ni gauna oqo, me yacova yani na 12 ena bogi edaidai. Me vaka ni Christmas Eve tu vei keda, gauna tu eda dau mai dabe kina vakavuvale ena veiyabaki. Ia, vakabula tiko ga yani qori vei Tuliana Lewa Vakatoga, dou bula vinaka. Isa. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni veiqaravi qori. Dan Junior, bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani o Eroni Ratavola, dou bula vinaka. Vaka kina vakabula tale tu ga yani qori ki vei tamai Peter Rokovuki. Dou sema tale tu ga mai ena vakanuinui vinaka tu ni siga sucu qori. Na vuvale na Rokovuki family ena Duru Tuivuna settlement e Rokovuaka, Nalawa, Ra. Veinanumi ga mai vei tinai Peter ena bogi vinaka nikua. Kena ga me nomuni. Domo i Georgina Ledua. Na vale nei Navutu. meu curu lo yani, kakua meu laki ravitaki, au laveti au vakalutumi tale. Tekivu na ra saka ka se cake, e sui vale ni rawa na noqu tasi, mataka tale na kena yakavi. Au tiba ena lasa mai na koro, sa rauta ga me dredre na toso, siga ni sucu sa laki vakatawase, veilasa sa qai toso cake, na veiwali kei na veidredrevaki, sa bula dina vakaveiwekani. Vale ni yaqona meu curu, meu dabe sobu meu gunu, vameti bau lomani au, sega sara na noqu iyau, iselei, iselei ko iyau, meu wili meu bau vakabau, au nuitaka loloma, ko iyau dina mai Lautoka, sa sega noqu peni loaloa, meu bau gunu ga ena loloma. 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 Vale ni yaqona meu curu, meu dabe sobu meu gunu, vameti bau lomani au, sega sara na noqu iyau, iselei, iselei ko iyau, meu wili meu bau vakabau, au nuitaka loloma, ko iyau dina mai Lautoka, sa sega noqu peni loaloa, meu bau gunu ga ena loloma. Meu bau gunu ga ena loloma. Tovolea hot mix bhuja, nice fresh peas, masala peanut, masala papri, yummy fine sev, and more for your pick. It's Punja's Bhuja Mix. Crunchy, tasty, spiced just right. Fresh and yummy every bite. So many flavors you can pick. Punja's Bhuja Mix. Discover all 10 of your Bhuja Mix favorites. Punja's Bhuja Mix. Every bite is a delight. Gauna vinaka ka rauta na kena kaukauwa. Bounty 10, buli mai na rum naba dua ka taleitaki vakalevu ena noda vanua. Na gunu ka rawata na qaqa ena Bounty Distillery Award. Bounty Strong, e veiwaki vinaka na rum kei na koula ka tawani vakamatau me baleti iko. Gauna o lave kina, nanuma vinaka me perfect 10. Kerea ga na 10 Bounty Strong. Bounty Strong, premium Fiji rum and cola. Enjoy responsibly. Pala, pala. Au se qai raica vakadua na vini vaqori madara. Ai, o iko mada ga o volia. Na levu ni suru au volia vei iko watiqu. Au se qai raica vakadua na kena qori. Kemudou, daru volia mada ga mai vei Rups. Ke o vaqara isulu ni siba ena gauna ni marau oqo se sulu ni soqo cava ga, siko yani ki Rup Kirani. Mai na vini vo ena kena veimataqali mai na 15 wale ga na dola. Siko yani vei Rups, voleka vei iko nikua. At Rups, big bear, that's me. Au dau nanuma niu tagane. E tu kece vei au na dodonu meu vakayaco lomaqu vua na watiqu. Kau kila niu kaukauwa cake mai vua e dua na marama se gone yalewa. Ia na noqu nanuma e cala. Na noqu kaukauwa e sega ni solia vei au na dodonu meu mokuta se meu veivakasaurarataki kina. Na tagane dina e rogoca na nodra nanuma tale eso ni bera ni saga me walia na leqa. Ke sotava tiko na bula ni veivakasaurarataki ka gadreva na veivuke, sa rawa ni veitaratara ena naba sega ni saumi na 1560 se 1325. iTukutuku mai na Ministry of Women, Children and Social Protection. Veitokoni kina na Viti FM. Viti FM, 92.2 FM e Nausori. Gauna vinaka ka rauta na kena kaukauwa. Bounty 10, buli mai na rum naba dua ka taleitaki vakalevu ena noda vanua. Na gunu ka rawata na qaqa ena Bounty Distillery Award. Bounty Strong, e veiwaki vinaka na rum kei na koula ka tawani vakamatau me baleti iko. Gauna o lave kina, nanuma vinaka me perfect 10. Kerea ga na 10 Bounty Strong. Bounty Strong, premium Fiji rum and cola. Enjoy responsibly. Ena vuku ni kena sa tubu tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua, ka ra vakayagataka na wainimate ni veivakamatenitaki ena noda vanua, kauwai na tabana ni bula kei na tabacakacaka ni ovisa ena kena tubu ena 18 na pasede na iwiliwili ni basu lawa. Oqo me vaka na butako, veivakasaurarataki, basu vale kei na vuqa tale, ka 16 na pasede ena kena taurivaki na waigaga ni veivakamatenitaki ena vula sa oti. Sa kena gauna meda cakacaka vata ka veitauriligataka na kena voloti na basu lawa kei na vakayagataki ni waigaga ena noda vanua. Na itukutuku oqo e kau tani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. Ei, ceva, ceva. Kaci ca sara tu na sere qo. Namaka na soqo levu ni Big Love Tour ena nodratou na mai lagasere ena noda vanua, Ali Campbell kei na mata ilawalawa na UB40. Ka vaka kina na Catch a Fire ena Kings Charles Park e Nadi mai na ika30 ni siga ni vula Janueri 2026. Tolo, volia rawa na nomu tikite ena www.ticketmax.com.fj. Kusa mo kua ni calata na soqo levu ni Big Love Tour. Sa bui vinaka dina na ka e saqa tiko qori. O, qo na noqu Nakita electric barbecue grill ka vou. 65 tu ga qori vei Rubs Big Bear. Sa bau sau vinaka dina, me lai dua tale ga vei au, e? Na kena veimataqali e tu vei Rubs Big Bear. Barbecue grills mai na 65 na dola ki na 290 na dola. Marau kei Rubs ena vanua cava ga, ena gauna cava ga. So come on, it's all there at Rubs Big Bear, that's me. Viti FM, 92.2 FM e Nausori. Ia sivi toka vei keda na 9 ena 13 na miniti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM e kamica e qai kaci vei keda. Au veivakananumi tu ga yani vei keda ena bogi nikua, ena veivanua duidui eda na soqo tiko kina, ena veivanua duidui eda na goleva se eda na gole kina ena bogi edaidai ena vuku ni lai dabe vakavuvale me baleta tu na Christmas Eve. Ia, veivakananumi tiko vei keda, raica nikua, mai leqa kina e dua na marama ena vuku ni kama e yaco ena nodratou itikotiko ena Levuka Street qori e Samabula. Veivakananumi tiko ga yani vei keda, kevaka o sa biubiu mai vale se o sa toka qori ena vanua ni soqo, vakanananu lesu mada i vale. Ra sa bokoboko vinaka tu beka na livaliva, era sa lokoloko vinaka tu beka na katuba, era waqawaqa kece tu beka na cina ni sa bogi. Oya na veitaro eso meda na taroga tiko, ka me kakua ni lai vakawelei keda tu na noda lai dadabe toka ga ka marautaka tu na bogi edaidai, eda qai yaco yani sa tiko na leqa ena noda veitikotiko, e. Ia, au vakabula tiko ga yani vei iratou na ilawalawa nei Gary Rosa Driwa, dou bula vinaka, e. Au vakabula tiko ga yani qori vei Josevata Saukuru, o Timoci Tevita Naiwase, o Tevita Vose ni Gagano. Vakakina vei Gary Inia Suvarua, o Sairusi, so se qo na ga vakaceri toka qori mai Warragul, mai Victoria, mai Australia. Ena bogi nikua. Mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Kena qo me nomuni. Vakanananu tu beka mai e noda. Vakanananu tu mai na koro. Keda vata qori. Such a precious gift. It's beautiful. Death is not the end. Whoa, whoa, yeah, yeah, yeah. This song is dedicated to my brother Big Knox. Yeah. Gone but never forgotten. Never forgotten. I still rep for you every day. Every day. Till we meet again, brother. Ofa lahi atu. Yeah. Let me take this cup and reminisce on all the memories I love and miss. Said this song is dedicated to my brother that has gone back home. I miss you every day, but I do understand that this here is a necessary part of a plan. And I know one day I will see you again. But me have to keep the roots fire blaze until then. Till we meet again. I wish that I could hold you now. I wish that I could see you smile. I'm hoping that I'm making you proud when you look down on me. Look at me. Look at me. And even though I miss your face, I know you're in a better place. Patiently I wait until I see you on that sweet day. This song goes out to everyone that has ever lost a loved one. To all of my family and friends that have passed on, I know you're still with us. We'll never forget you. Never. Listen. Said the teachings of the father, them tell me that families can last for all time. For this I give all of my thanks and my praise of love to the Most High. I've never been the same since you went away. But the Lord has blessed me with much understanding and strength. Now I know one day I will see you again. And I bet you I keep the roots fire blaze until then. Let me sing again. I wish that I could hold you. This goes out to my brother Kole, my brother Joe Miller, my sisters Analiku and Belelani. To all of my uncles and aunties from my Maile family, my Fonua family, my Falemalu and Fonoti family, all of my Salanoa Lesolo family, to my grandpa Misi and my grandma Nita Maile. That sweet day. To my grandpa Pai Pai, my grandma Faleaga Falemalu. We love you. We miss you. Yes. Each day. Each day I try to be strong, but I long for you. I know the truth of where you are, but there is still pain inside my heart. I know I'll see you again, but today I know that this is not the end. I know with faith my heart will mend. Yeah, yeah. This goes out to the original Maile boys. Uncle Keithy, Uncle Siale, Uncle Soseti, Uncle Kole, Uncle Wingi, Uncle Amanaki. Yeah. To my beautiful Auntie Tonga, my Auntie Sherry, my Auntie Filemu, my Auntie Kui. We'll never forget you. Patiently I wait until I see you on that sweet day. Now concerning the state of the soul between death and the resurrection. Behold, the spirits of all men, as soon as they are departed from this mortal body, whether they be good or evil, are taken home to that God who gave them life. Wei, kaci cake se kaci ra? Kaci ga veimama. Oi, me dede, Viti FM, e kamica qai kaci. O ni bisikete ena miloti. Bakers Fresh e maleka vei keimami. Totolo me malumu, sega tale ni waraka. Kiva sara e kana vinaka. O ni bisikete ena veimataka. Vata kei na bata maleka na kanakana. Matata me toni o Bakers Fresh. Breakfast crackers are the best. O ni bisikete rauti keda vinaka. Bakers Fresh e maleka sara. Bakers Fresh. Love the taste. Ae ta, sa sivi sara ga na memu suka. Vinaka cake mo taura ga na bowl suka qori, sova kece na loma ni memu bilo ti. O kila na levu ni nomu gunu suka ena rawa ni vakavuna na mate ni suka? Mai na buawa ni rai, berabera na kena mamaca na mavoa, ka rawa ni vakavuna na musu ni dua na tiki ni yagomu. Vuki suasua, karamaca wasoma, qo e vica na ivakatakilakila ni sa rawa ni tauvi iko na mate ni suka. Ena loma ni yabaki sa oti, e lewe 200 na tamata tabu saka yani era vakadikevi ni ra tauvi mate ni suka ena Diabetes Hub Centre. Ni rawa ni siko yani ena National Diabetes Centre e CWM, Lautoka Diabetes Hub, se valenibula e Labasa, se na valeniwai e voleka vei iko mo laki dikevi. Na kena kilai totolo na mate, na totolo ni kena wali, ka na tarova na kena veiririko tale eso. Na itukutuku mai na Matanitu o Viti, National Wellness Centre, Ministry of Health and Medical Services. Siga ni sucu na gauna ni marau, soqo kei na soli loloma. Ena kena vaqarai na iloloma e dua na vanua mo na rai kina. Oya vei Rups Big Bear, na yaya me baleta nomu soqo kece. Loloma ena vakamau, tevutevu, siga ni sucu kei na vuqa tale. Mai na stylish dinner sets kei na elegant glassware. Yaya vakalivaliva na nakita ena kena veimataqali. Yaya ni vakatatalo, isulu, kece qori ena dua ga na vanua. Rups Big Bear, where every gift tells a story. Merry Christmas! Big Bear, that's me. Ena kena tekivu tara na vale me laki yacova ni oti, nanuma ga e dua na yaca, GMR Mohammed and Sons. Mai na iboro, kava, kau ni vale, yaya ni matai kei na vuqa tale. Ka keitou qarava tale ga na veika me baleta nomutou lili. Volivoli vei GMR Mohammed and Sons ena Kasi ka keitou na vakasobura na nomu yaya ka sega ni saumi ena nomu matanivale. Ke vakaitikotiko ena maliwa kei Suva kei Nausori. Ka keitou rawa tale ni vakasobu yaya ki na wavu kevaka me vakau ki yanuyanu. Dola ena vitu na siga. Na kena itukutuku matata, qiri ena 3417155 se 9928155. Tiko na ka e lavaki. Viti FM, 92.2 FM e Nausori. Gadreva me dua beka na nomu ivolanivula ni yabaki vou 2026? Na Viti FM kaleda e sa tu oqo. Vakarorogo mai na sala ni kakaburaki na Viti FM mo na rogoca na veivanua eso era na volitaki tiko kina. Tauya 2 wale ga na dola. Raica kina na kedratou itaba na nomuni dauniveiqaravi o dau taleitaka ka ratou dau qaravi kemuni ena veisiga taucoko sara ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Viti FM kaleda 2026 e sa tu oqo. Viti FM e kaci, kaci. dredre dina vei au na drau curuma. Ni sa katoni tu e bota ni utoqu na itukuni ni gauna. Sa dede dina sara na gauna sa daru bula voli. Bula veilomani e nodaru vale, totoka vakaoti. Ciri malumu tu na soko ena toba, se ciri ena drano. Ni sa vaka e dromu vata tu na vula kei na kena kalokalo. Ko biuti Viti tu mo laki vuli ki vanua tani. Ki Serenelo mai Ositerelia, noqu daulomani. Tini matailevu tu na vuli, ko laki vakawati. Se cava levu noqu cala Naomi, vu ni noqu guilecavi. Qai na veiyabaki sa cowiri, e rui mositi au. Ni dau iwewe voli ni gusuqu, nomu ivakarau. Ni sa tugani me idivi ni gauna, e noqu senikau. Ni sa vaka na rosi e vakavotona, ni dau votoki au. Sa mai cava na gauna mosimosi, tavutu niu nanuma. Au rogoca ni ko a laki macani na bera ni vanua. Noqu butu cala ko ni a ciqoma, ka sega ni sauma. Pala, pala. Au se qai raica vakadua na vinivo qori madara. Ai, o iko mada ga o volia. Na levu ni suru o volia vei iko watiqu. Au se qai raica vakadua na kena qori. Kemudou, daru volia mada ga mai vei Rups. Ke o vaqara isulu ni siba ena gauna ni marau oqo se sulu ni soqo cava ga, sika yani ki Rup Kirani. Mai na vinivo ena kena veimataqali mai na 15 wale ga na dola. Sika yani vei Rups, voleka vei iko nikua. At Rups Big Bear, that's me. O sa vakarau li ke yaco na cagilaba ena bogi nikua? Sa matata tu vakasigalevu na vula i cagilaba. Veivakananumi ena veika e dodonu mo na cakava. Musuka na veitaba ni kau lelevu ena nomu yasa ni vale. Vakadre vinaka na doka ni vale. Vakarautaka na cina livaliva. Laurai na wai ni gunu. Kakana me maroroi rawa tu. Taura na kasi kei na karisina, laurai na veiyalalai ena gadrevi ena gauna ni leqa tubukoso. Ka vakarogoca na itukutuku ni draki. Vakarau ni se siga toka ka ka bibi na nomu taqomaka na nomu bula kei iratou e vale. Kua ni o wawa me yaco mo qai yavala. Na itukutuku mai na matanitu o Viti ka veitokoni kina na Viti FM. Na digidigi o cakava ena gauna oqo ena vakatau na nomu veimataka. Digitaki USP TAFE ena kena vulici na vuli tara se na vocational education. Vei USP TAFE sa rawa ni o digidigi ena tagede ni vuli o via qarava me vaka na sitivikiti kei na diploma. USP TAFE ena vakavotukanataka na nomu tatadra. Enrol nikua ka sikova ena website pacifictafe@usp.ac.fj ena kena itukutuku matata. USP Pacific TAFE, making you future ready. Howdy Fiji, sa oti na wawa. Fiji Airways sa vakarautaka na vuka ka sega ni yalani. Vuka mai Viti ki Dallas Fort Worth, vuka vakatolu ena dua na macawa. Sarava ka vakadinadinataka na totoka kei Texas kei na kena itovo, legendary cowboy, kakana kei na marau. Qai kuria ni o rawa ni vuka mai Dallas Fort Worth ki New York, Miami, Atlanta kei Europe. Book ena fijiairways.com se qiri ena 9103599 se 7764444.